О, уа мшыбзиақәа, схәыҷыҷақәа! Уа ибааҟәысҭоит. Уара, аҟама кны Гина зынӡа апринц ахылаԥа ихазароуп, ус ириухаӡеи? Иунаалозар ааб. О! О! Ишинаало жәбои, ишинаало? Аа, шәара ишәҭахуп, шәара алакә сышәзаԥхьар, а? Ибзиоуп, ибзиоуп, нас шәааи. Сара сышәзаԥхьоит аҽаԥа џьамхәыхә иазку алакә. Ибзиоума? Шәазыӡырҩлома? Дыҟан шәарацаҩ бзиак, даара ашәарыцара бзиа избоз, иара убри иагьашьҭаз. Ҽнак ашәарыцаҩ иҩызцәа иманы, хара еснагь дышцалац еиԥш, шәарыцара дцеит. Дшышәарыцоз акәымкәа, ибеит инахараны бынҽак аҳәарақәа ацны амырхәага ишыцәтәалаз. Ашәарыцацәа абынҽа шырбаз еиԥшҵәҟьа ҳаихсит ҳәа ршәақьқәа надырххеит, аха реиҳабы, шәаагылишь зны, акыр ныбжьоуп, иҵегь ҳазнеип, иҳәан, иҩызцәа ашәарыцацәа мырхыскәа иааникылеит. Ашьшьыҳәа инеиуа аҽаԥацәа аманы иахьтәаз акыр ианазааигәаха, ашәарыцацәа реиҳабы иҽынеиҵыхны данынеиԥш, дибеит ҷкәынак, иан дшаалыхшааз еиԥш, дҟьантазӡа аҳәарақәа дышрылатәаз. Насгьы иҩызцәа индирбеит. Ари закәызеи рҳәан, зегь даара иџьаршьеит. Ашәарыцацәа реиҳабы изымбатәбараханы иҩызцәа ус реиҳәеит: «Дшәымшьыкәа аҷкәын дышәкы, дзакәу еилаҳкаап». Ашәарыцацәа реиҳабы ишырҳәаз еиԥш, аҷкәын ишьҭаланы дыркит. Ари аҷкәын дзакәыз уи акәын, анкьа зны ақәылара аныҟаз џьоук қәыланы ажәлар ақыҭа иахцаны иахькарцоз, зыбаҩ зтәымыз ԥҳәыск дрылазаарын. Амҩан ԥа длоузаап. Хшара дзауз аԥҳәыс лхәыҷы акәым, лара лхы лызгомызт аҟнытә лыҷкәын амҩан даанлыжьгәышьеит. Аҷкәын дахькаршәыз ааигәара акәзаарын иахьгылаз абри аҳәарақәа зыцны ашәарыцацәа ирбаз абынҽа. Ҽнак абынҽа аҳәарақәа аманы иахьынҭыҵыз, аҷкәын иааигәа инеизаап. Аҳәарақәа адәы иахьықәыз аҷкәын дрылашәеит. Аҽа аԥацәа дрылакны дааӡеит. Ашәарыцацәа реиҳабы аҷкәын иҩныҟа дигеит, аҩны дахьааигаз ашәарыцаҩ иҷкәын диааӡеит, дарԥысхеит, абызшәа иҵеит. Аҩны данааига, бызшәа издырӡомызт. Хьӡысгьы ихьӡырҵеит Аҽаԥа Џьамхәыхә ҳәа, аҽа дахьааӡаз аҟнытә. Аҽаԥа Џьамхәыхә ақыҭа дызланагалаз аҟны зегьы дрылҷуа, хшыҩлеи, дырралеи, сахьалеи уҳәа зегьы дреиӷьны дҟалеит. Иӡбахә раҳаит, бзиагьы деицырбеит. Џьамхәыхә дзааӡаз ашәарыцаҩ даара мал рацәаны измаз аӡә иакәын. Уи ашәарыцаҩ ԥа заҵәык диман, аха уи акы иаԥсаз уаҩымызт, дгаӡан, дуаҩаган. Убас ишыҟаз акәымкәа, зны ашәарыцаҩ дшьамзихан, аԥсра далагеит. Ашәарыцаҩ дшыԥсуаз анидыр, иҷкәын кашәарах иааӡаз дааиԥхьан, ус иеиҳәеит: «Дад Џьамхәыхә, уара уоуп иахьа сара сықәгәыӷыртә ҷкәынс исымоу. Сԥа дзеиԥшроу убоит, смал сԥа инапы ианысҵар иԥхасҭахоит», — иҳәан, имазара зегь ахьыҟаз, иахьыҩнақәаз дыҩнагаланы Џьамхәыхә иирбеит, рцаԥхақәа ииҭеит, убасгьы нацҵаны: «Сара уажәшьҭа сыԥсуеит, сыҷкәын ус иҳәашт. Уара уоума саб ҷкәынс имаз, зегь уара унапы ианиҵеит. Рцаԥхақәа уиҭеит, сара акгьы сақәиҭымзи?» — ҳәа даара уиргәаашт. Аха игәы ҟаҵала иахьынӡаулшо. Имуӡошәа убозар, днаган ирба ауаҭахқәа зегьы рцаԥхақәа иҭ, абри ауаҭах иумырбан. Избан акәзар, иурбар иԥсы маҷхоит, — иҳәан, уаҭахк иирбеит. Убри ауаҭах аҟны иҩнагылан амраҭашәарахь инхо амзеиԥш илашоз быжьеиҳәшьцәа раҳәшьа заҵә лсахьа. Ашәарыцаҩ данԥсы, иԥсы анҭаз ишиҳәоз еиԥш, иҷкәын имфо, имжәо далагеит. Џьамхәыхә, зегь уара унапы иануп, сара акгьы ахьыҟоу сыздыруам ҳәа, есқьынгьы диҿын ашәарыцаҩ иԥа. Аҽаԥа Џьамхәыхә игәы нԥҵәаӡа, аҷкәын дааиԥхьан, ауаҭахқәа зегьы дыҩнеирԥшит. Асахьа зыҩнагылоу ада. Ирбеит ахьы рыӡны иара убас амал ахьҵәахыз, аха ашәарыцаҩ иԥа ауаҭах инхазгьы дыҩнамԥшыр имуит. Ианимуӡа, днаганы ашә аартны даныныҩнеирԥш, быжьеиҳәшьа раҳәшьа лсахьа аниба, аҷкәын иԥсы маҷхан, иара уаҟа дкаҳаит. Аҷкәын иԥсы анилала, абри зсахьоу аҭыԥҳәыс дысзааумгар зуама, иҳәеит. Иагьиашаҵәҟьаны ашәарыцаҩ иԥа имуа даналага, аҽаԥа Џьамхәыхә дықәны амҩа дықәлеит. Абри зсахьоу дыԥшааны дизаазымгакәа сшымаауа ҳәа. Џьамхәыхә амҩа дықәлан, даара акыр дныҟәахьан. Дышнеиуаз акәымкәа, данԥшы, аӡәы ацәаӷәасҭа дхыланы, аҳаҳаи ҳәа анашә гәалқәа шифоз ибеит. Насгьы дырҩегьых амла ҳәа шиҳәоз иаҳаит. Џьамхәыхә иибаз даара иџьеишьан, акыраамҭагьы дшанханы даанхеит, аха нас днаидгылан, ус диазҵааит. Адгьыл аарҳәны анашә гәал иқәжьу зегь афара уаҿуп, аха иара усгьы амла ҳәа уҳәоит, узакәытә уаҩузеи уара? Сара сџьазшьаз уара аҽаба Џьамхәыхә дубар, иагьа џьоушьарын, иҳәеит анышә зфоз. Аҽаԥа Џьамхәыхә захьӡу сара соуп, аха ари иуфо анышә аҟара акәым, агьамагьы сызбом. Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцалакгьы суҩызоуп, иҳәан, аҩыџьагьы еицны рҿынархеит. Еицны ишнеиуаз дырбеит аӡә ӡырҩашк даҵагыланы ажәра даҿны, дырҩегь аӡба, аӡба ҳәа аҳәҳәара дшаҿыз. Иҟоуҵо закәызеи ҳәа иџьашьаны ианиазҵаа, иҟасҵозеи, аӡба сакуеит, иҳәеит. Ари аӡы иужәуаз зегьы узымхаӡои ҳәа ианџьаршьа, ус реиҳәеит. Сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа џьашәшьарын. Аҽаԥа Џьамхәыхә сара соуп. Аха аӡыҵәыцак азна дысзыжәуам. Џьамхәыхә ҳәа изышьҭоу уара уакәзар, уахьцозаалакгьы суҩызоуп, иҳәан, уигьы дрыцны иҿынеихеит. Еицны ишнеиуаз акәымкәа дырбеит аӡәы алуқәа ишьаҵаны ажьақәа дышрыцыз. Ажьақәа рыԥхьаӡараан абахәқәа дыԥо дшырҿаԥлоз. Иҟоуҵозеи ҳәа ианиазҵаа, алуқәа сышьасымҵар сласцәахоит, иҳәеит. Сара сџьазшьаз аҽаба Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа џьашәшьарын, иҳәеит алуқәа зшьаз. Аҽаба Џьамхәыхә захьӡу сара соуп, аха алу ахькажьу исзырҵасӡомеи, иҳәеит аҽаԥа Џьамхәыхә. О, Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцозаалакгьы суҩызоуп, иҳәан, уигьы дрыцны рҿынархеит. Еицны ишнеиуаз дырҩегьых аӡәы ихы шьҭыхны ажәҩан ахь дышԥшуаз рбеит. Иҟоуҵозеи ҳәа ианазҵаа, ус реиҳәеит. Ҵыԥх, абрыстәи сиасны сышцоз, ҳәыҳәқәак ԥырны ишцоз збан, ҵлак аахжәаны ирыласҵан, уажәраанӡа икамҳацт, абыржәы икаҳарц иҟоуп, абжьы гоит. Ҵыԥх иуршәыз уажәраанӡа ишԥакамҳацыз рҳәан, ианааџьаршьа ус иҳәеит. Сара сџьазшьаз Џьамхәыхә дыжәбар иагьа џьашәшьарын. Џьамхәыхә захьӡу сара соуп, аха уиаҟара злоу аӡә сакәым, иҳәеит Џьамхәыхә. Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцозаалак суҩызоуп, иҳәан, уигьы дрыцны зегь еиманы рҿынархеит. Ахәҩык еицны ишнеиуаз дырбеит аӡә адгьыл илымҳа адкыланы дшыӡырҩуаз. Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи ари ауаҩ иҟаиҵо џьашьаны иазҵааит, уззыӡырҩуазеи ҳәа. Шыскламсқәак адгьыл аҵаҟа еисуеит. Ирҳәоз хибырҟьо еилыскаауеит. Иҳәеит адгьыл злымҳа адкыланы иӡырҩуаз. Ашышкамсқәа ирҳәо акәым, уара, агәыла рҩыџьа еисуазар рышьҭыбжь ҳаҳауам, уара, ашышкамс хәыҷқәа ирҳәо злеилургозеи ҳәа ианџьаршьа ус иҳәеит. Сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа џьашәшьарын, иҳәеит. Џьамхәыхә ҳәа изышьҭоу сара соуп, аха ус акы злоу сакәӡам аниҳәа, адгьыл злымҳа адкыланы иӡырҩуаз, Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, уахьцалакгьы соуҩызоуп, иҳәеит. Афҩыкгьы еицны ишнеиуаз дырбеит даҽаӡәы. Уигьы аҳәыҳәқәа зықәтәаз аҵла дықәтәан, аҳәыҳәқәа идмырбаӡакәа акы ахәы алхны даҽакы алаҵара даҿын. Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи аҵла иқәтәаз иҟаиҵоз џьашьаны ихәаԥшуа ианалага, ус ҿааиҭит. Ҳаи, сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә захьӡу дыжәбар, иагьа џьашәшьарын! Џьамхәыхә дахьгылаз ус иҳәеит. Уи сара соуп изахьӡу, аха ус акгьы сылшаӡом. Џьамхәыхә захьӡу уара уакәзар, соуҩызоуп, иҳәан, абыжьҩыкгьы еиманы Џьамхәыхә раԥхьа днаргыланы рҿынархеит. Ус ишнеиуаз акәымкәа, аӡә ҩын дуӡӡак ихы иқәыргыланы дышнеиуаз рбеит. Аҩны зхы иқәгылаз, иааиԥылаз дшџьаршьаз аниба, ус иҳәеит: Сара сџьазшьаз аҽаԥа Џьамхәыхә дыжәбар, иагьа дџьашәшьарын. Аҽаԥа Џьамхәыхә сара сакәгәышьоуп, аха ҩын дуӡӡа акәым, абри ҩны иҿоу ашәҟәы сзышьҭыхуам, иҳәеит. Џьамхәыхә уара уакәзар, соуҩызазааит, иҳәан, рааҩыкгьы еицны рҿынархеит. Ицо, ицо, даара акыр иныҟәахьан еиԥш, инеит Џьамхәыхә дзышьҭаз аԥҳәызба лашьцәа адауцәа рҿы. Адауцәа ирарҳәеит, раҳәшьа дрымгар шырымуа, изаазгьы убри азы шакәу. Адауцәа реиԥш анраҳа, иааилацәажәан ирыӡбеит. Џьара акала ҳреисап. Ҳара усгьы ҳаиааиуеит, нас дрызгарым ҳәа. Аҭауцәа Џьамхәыхә зегь хыс дызларымаз ала идырҵеит, аисараҿы инеиаанӡа рашҭаҿы иҭажьыз ахаҳә ду иҟамала дасны ианеиҩырԥа, раҳәшьа дирҭарц. Арҭ адауцәа Џьамхәыхә идырҵаз раҳәшьа ианлаҳа, лгәаныла, ус лҳәеит: Сахцәы хәыцк алхны имазар, иҟама инаҽшьа-ааҽшьны ахаҳә дасыр ишԥаиҩыршәарыз? Ари аԥҳәызба лгәы иҭалкыз иаразнак ашышкамсқәа ирзыӡырҩуаз иаҳаит, нас аҳәыҳәқәа идмырбаӡакәа рхәы рылызхуаз иеиҳәан, аԥҳәызба лыхцәхәыц илмырбаӡакәа иааганы Џьамхәыхә ирҭеит. Адырҩаҽны адауцәа ишырҳәаз еиԥш, аамҭа анааи, Џьамхәыхә иҟама ааҭԥааны, ахәыц наҽшьны, ахаҳә днахагылан данас, акараҳәа акы иакӡамшәа агәҭа ааиҭәеит. Аԥҳәызба ари ианлаҳа, даара лгәы иаахәеит. Аха адауцәа уи аҿгьы иаанымгылеит, ари иазгьы дҳазшәыҭуам ҳәа мап ркит. Аха Џьамхәыхә иҟаиҵазгьы даара иргәамԥхеит. Ари аԥхьатәи аисараҿы ианаҵаха, адауцәа ус рҳәеит: Ҳаиҳа кәац зфо димазааит, рҳәеит. Нас ацәқәа, ажәқәа шьны, афатә рацәаны идырхиеит. Акрыфараҿы Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи иаҵахозма? Амла, амла ҳәа анышә зфоз данрыдтәалан, амла, амла шиҳәоз, адауцәа ркәац зегьы иара ифеит. Адауцәа араҟагьы ианаҵаха ус рҳәеит: Ҳаиҳа ҩы зжәуа димазааит. Араҟагьы Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи изларыхәарҭахзи? Аӡба, аӡба ҳәа арҩаш иаҵагыланы изжәуаз данынарыдтәала, изхараҩы имоуӡакәа аӡба шиҳәоз, адауцәа ршьны дҩагылт. Шәара шәахьгьы аӡә далшәх, ҳара ҳахьгьы аӡә далҳхуеит, убарҭ рыуа раԥхьа ага ицаны иаауа димазааит. Шәара аԥхьа шәаарц шәаҳҭоит ҳаҳәшьа, ҳара ҳтәы даар, шәара шәаҵахеит, рҳәеит. Аригьы бзиоуп, рҳәан, Џьамхәыхә иҩызцәа далырхит, агахь дцарацы алуқәа зшьаҵаны абахәқәа ирҿаԥалоз. Адуцәа далырхит ҭакәажәк. Аҩыџьагьы еиманы ицеит, ианцоз аҭакәажә маӡала ишьҭылхит шырц ԥыҭки кәтыки. Иахьнеишаз ианнеи, аҭакәажә ус лҳәеит: «Џьоукы аказын иҳаисуеит ҳәа ҳара ҳхы зҳаргәамҵуеи? Утәа ара, ҳаԥсы ҳшьап». Лҩыза иашаҵәҟьоуп иҳәан данынатәа, аҭакәажә днеин ихы лырҿыгәо далагеит. Аҭакәажә лҩыза ихы далаԥшуа данлырцәа, ахәыӡ ихы иналаԥсаны, акәты надыртәаланы, лара ашырҳәа лымҩа дықәлеит. Аҭакәажә лҩыза дшыцәаз лара рыҩны дазааигәахеит. Џьамхәыхә иҩызцәагьы иаргьы ҳҩыза данбааришь ҳәа уажәы-уажәы ишыԥшуаз ианԥшы, дырбеит аҭакәажә ашҭа агәашә дшаадгылахьаз. Џьамхәыхә иҩыза ашышкамсқәа ирзыӡырҩуаз ицәаз ихәда абжьы иаҳаит. Нас аҵла ыршәны шықәсык ашьҭахь иаауеит ҳәа иаҵагылаз рҩыза дшынхаз аниба, адуцәа рашҭа иҭагылаз аҵла ду хжәаны ианиршә, иахькаҳаз агаҿа ицәаз рҩыза амахә аниҿас, ҳаи ҳәа дҩаҵҟьан, даныԥа, адуцәа рмырда днаҿаԥлеит, аҭакәажә ашҭа дынҭалон аамҭазы. Адуцәа ари ргәамԥхеит. Нас дырҩегьых Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи ирыдырҵеит рашҭа акьан, ацәҟьара зкыдырҵо ашьаҟа ҳарак ду. Уаҵаԥшыр, ухылԥа ухшәаны икашәартә еиԥш иҳаракны иҭагылаз ачанах аӡыршы нҭаҭәаны, рхы иқәыргыланы икамҭәақәа ихаланы илбааргарц. Ари аҿгьы Џьамхәыхә иҩызцәа еиҵахаргьы иара дыҟамзи, ихы ачанах ықәыргыланы цәыкәбарк камҭәаӡакәа дықәлеит. Ақәцәынӡа даннеи, данынаԥш, ибеит дзааӡаз аҽа абгақәа ишырфоз. Ари аниба Џьамхәыхә изымчҳакәа илаӷырӡқәа аттаҳәа изнымкылакәа иӡамҩа инахьыжжаны инкаҭәеит ҵаҟа. Адуцәа, аӡиҵә каҭәеит, ҳара ҳаиааит рҳәан, даара игәырӷьеит. Џьамхәыхә иибаз анреиҳәа ихарымҵеит. Ишхарымҵаз аниба, дырҩегьых ичанах ихы инықәыргыланы цәыкәбарк џьара икамҭәакәа акьан ақәцәан днеины дылбааит. Нас адуцәа уаҳа егьшырзыҟамҵоз анырба, ус рыӡбеит. Ных, арҭ ҳара ҳазларыхәарҭоу егьыҟам, хәшәык рыҭаны иҳамшьозар, ҳаҳәшьа даҳцәыргоит ҳәа. Афатә бзиа дырхиеит, Џьамхәыхә иҩызцәа ирзыҳәан хазы рхәы ахәшә аҭан иқәдыргылеит. Акрырфарц зегь тәеит, аха адуцәа маӡала ирҳәоз ашышкамсқәа ирзыӡырҩуаз иаҳан, иҩызцәа иреиҳәеит, аҳәыҳәқәа рхәы дмырбаӡыкәа иԥсахны ирылазҵоз ари аниаҳа, иҩызцәа ргәы ирыӷәӷәеит. Шәымшәан, уи мариоуп ҳәа реиҳәеит. Аишәа инахатәаҵәҟьа, аҳәыҳәқәа идмырбаӡакәа рхәы рылзхуаз даалаган афатәқәа зегьы иԥсахит. Адуцәа ирымҵаз рымҵхны иҩызцәа ирымҵиҵеит. Иҩызцәа ирымҵаз адуцәа ирымҵиҵеит. Адуцәа ахәшә злаз анырфа, рынҵәара уи акәхеит. Џьамхәыхә иҩызцәеи иареи аԥҳәызба изышьҭаз ахьыцәцреиԥш дзыҩноу абаа ду дәылаагап анырҳәа, ахан зхы иқәыргыланы ирԥылаз иааникылан ус иҳәеит: «Аԥҳәызба лымала уама иааго? Данаагых, лыҩнгьы ларгьы еицаагап». Нас днеин аԥҳәызба дзыҩназ ахан ихы инықәыргыланы иҩызцәа раԥхьа днагылеит. Аԥҳәызба дааганы, аҷкәын ԥҳәыс днаиҭаны, ажәлар ааизырган, ачара ду руит. Џьамхәыхә илшази иҟаиҵази зегьы даара иџьаршьеит. Иахьагьы уи иааҟәымҵӡакәа аиҭаҳәара иаҿуп. Абра инҵәеит Џьамхәыхә изку алакә. Ишәгәаԥхама? Ааи! Иҭабуп ишәгәаԥхазар.